ged a bhithinn a-mach aig 3:30 san mhadainn, amannan neònach, mar sin fhèin a h-oidhche, fuar, fliuch. Tha e a' còrdadh rium. Nuair a tha am pager agad a' dol dheth, chan eil fios agad dè a tha in front of you. Tha an ceann agad a' dol fast forward. 'S e seirbheis fhaighinn son daoine mun cuairt. Daoine a dh'aithnicheas tu. Tha thu a' faighinn a-mach dè tha thu a' dol gu, dè an seòrsa a tha thu a' dol gu. Nuair as trice tha rudan a' tighinn a-mach glè mhath. Tha uair is uair tachraidh rudan, tachraidh rudan duilich do dhaoine. Hello, can you hear me? Tha uaireannan tubaistean duilich a' tachairt. Tha feum agam ag ionnsachadh rudan ùra, rudeigin doirbh cuideachd, ach tha e math, tha na gillean a' cumail mi ceart. A' bhean agam, tha i a' cur suas leis. Search and rescues. The team, obviously, we're always working together at all times, but in these difficult situations we come together more. Mise Seumas Dòmhnall, tha mi à Stafainn a rugadh mi, agus tha mi a' fuireach mun Strì o chionn 15 bliadhna. Tha mi ag obair sa Chuan a Tuath, ag obair an ola, agus tha mi dhachaigh an-dràsta air làithean saor. Bha mi a' seòladh stainnreadh, gàirnealaireachd, ag obair gearradh 's a' bùrach sa ghàrradh. Tha mi a' creidsinn gun robh iad cho daor, mar a rinn mi, uill, cha b' urrainn dhomh an airgead a chosg orra, so mar a rinn mi, thog mi fear. Iad gan dèanamh mar a chanas iad an kit car form agus rinn mi, thog mi fear, ach a-nis tha mi air rud de airgead a chosg air, bhithinn cho saor a' ceannach fear. Tha mi air dà bhliadhna a chur seachad ag obair le cuideachadh daoine eile. Ach 's dòcha aig deireadh na bliadhna bidh càr agam air an rathad. Nam bithinn ag iarraidh astar a dhèanamh, b' urrainn dhomh, ach cha dèan mi astar idir leis. Le bhith ag obair sa Chuan a Tuath, bha tòrr dhen trèanadh sin a' dèanamh a thaobh dol san uisge is ag ionnsachadh life jackets, rud mar sin, bha mi eòlach gu leòr air an obair sin. Agus bha mi dhen bharail airson gun robh mi ag obair air falbh bhon taigh cho tric nach robh iad a' dèanamh dhomh aig an RNLI. Ach bha fear de na gillean agam, sheinn esan nuair a bha e 17 agus bha esan ag ràdh gun robh a' chuid mhòr dhen a' chriutha air a' bhàta ag obair air falbh bhon taigh. Agus a' toirt seachad an tìde nuair a bha iad aig an taigh. So chaidh mi sìos a bhruidhinn riutha, sort of join up. So rinn mi sin o chionn 5 bliadhna air ais. So nuair a tha mi dhachaigh air làithean saora, tha mi pager an seo agam, dol latha 's a dh'oidhche. Mise Emma NicDhòmhnaill, tha mi ag obair anns a' Bhoots shìos ann an Sràide. Tha mi a' fuireach ann am Port Rìgh. Tha mi 22. Bidh mi a' dol gu an amar-snàmh, clasaichean eacarsaich, coiseachd, socialising leis na girls, a' dol gu pubs, cafes. Nuair a bha mi òg, bha mi a' dol a-mach air bàtaichean, so bha fios agam air am bàta is leis an uisge cuideachd. So bha e air mo chinn airson ùine mhòr, so dìreach bha mi a' dol sìos gun station, bruidhinn mu dheidhinn dèanamh application form agus bha feum agam dèanamh medical cuideachd. Portree Lifeboat was established back in 1991 after the RNLI looked at the coverage of lifeboat coverage in the northwest of Scotland. And between Lochinver and Stornoway and Mallaig and Barra, they noticed there was a bit of a gap in lifeboat cover. So they had a look at Portree and they also had a look at Gairloch, and they decided that Portree would be best place to site a lifeboat. Well, Davy air na sgioba mòran bhliadhnaichean, agus tha mise, tha mi toilichte leis, tha mi a' tighinn a-mach gu muir. Tha fhios aige dè tha e air a dhèanamh. Right, one, two, three. John and Wait for the chest to go back down. Uaireannan bidh sinn trèanadh anns an station, dèanamh theory, a' dol tro scenarios anns an uisge, first aid cuideachd. Then you go either side of the clasp. There's a casualty breathing. Look at him, he's not, but what you do is look, listen and feel. You look down his chest, down there. Okay. You can feel the breath in your cheek and you can listen for him breathing as well. Okay. Okay? Oidhche Luain, is an dol a-mach a dhèanamh rudan air a' bhàta, is Doc Evan shìos às taigh na bàta fhèin, bidh sinn ag obair air navigators, rudan, tabletop exercise, mar a chanas iad. Fenders ready, port side, over. Aye, copy that. Agus uaireannan bidh sinn a' dol a-mach air Disathairne cuideachd, ag obair le bàtaichean eile agus ag obair le helicopter Coast Guard. Tha e ro dhòbair an siud, ach uaireannan eile, ma 's dòcha gun gabh sinn cuideigin aig muir, bidh feadhainn eile sa chriutha a tha dol nas fheàrr air, mar sin, bidh iad ag obair radar is plotter is rudan. Aig amannan tha e doirbh airson tha e a' dèanamh rudeigin doirbh is rudeigin mar sin, so, ach tha a h-uile duine ag obair ri chèile, so tha sin math cuideachd. Tha team math ann. It's got to be as a team, though. From the top to the bottom, but the bottom to the top as well. Yeah. Bidh spòrs ann, banter mar a chanas iad, agus 's toil leinn a bhith a' craickeadh rudan, tha mar sin, bha oirnn a h-uile uair nuair a bhios sinn cruinn còmhla, bruidhinn air rudan a bhios a' tachairt, gossip. Ach tha a h-uile duine faighinn air adhart. Mar as trice tha rudan a' tighinn a-mach glè mhath. Aye, Portree Lifeboat, this is Stornoway Coast Guard. We have an emergency for you. We have a man overboard in position. Take the numbers. 57 degrees. 57. 25.20 minutes north. 006 degrees. 006. 08.03 minutes west. Do you copy? Over. Portree Lifeboat copies, over. Tha uaireannan tubaistean duilich a' tachairt, ach feumaidh tu dèiligeadh riutha is gluasad air adhart mar a chanas iad. Bha mi ag ràdh rud duilich ann an Abhainn Gheàrrloch an-uiridh nuair a chaidh a' chlann òg a dhìth san adhar. Chan eil mòran againn 's urrainn a dhèanamh, tha mi ag ràdh, chaidh sinn a-null, cha robh mise air a' chriutha an latha sin idir, ach bha na balaich a-null a' feuchainn ri cuideachadh a dhèanamh, 's a' gabhail, 's iad làithean seachad, gu h-àraid airson an adhar a bha a dhìth, agus chaidh sinn suas, bha feadhainn eile, bha maor-cladaich 's rudan ag amharc seachdain an dèidh an tubaist, ag amharc airson an adhar, agus chaidh sinne suas latha, bha mi fhìn 's fear de na balaich eile, bha sinn leis an XP, bàta beag, a-staigh mu na creagan shuas tuath air Geàrrloch, fon robh na maoir-cladaich a' smaoineachadh gun tachradh rudeigin, ach cha tàinig càil às aon. Tha cuideachadh air a thathar dhut, ma tha thu ag iarraidh a dhol a bhruidhinn ri duine, agus a' chiad cheist a bha mu dheidhinn diary, dè seòrsa duine a th' ann. Tha esan tuigsinn, tha mi fhìn air tòrr fhaicinn na bliadhnaichean air ag obair air a' chriutha. Tuigidh e ma tha cuideachadh a dhìth air duine, ma tha thu ag iarraidh bruidhinn ri duine no suidhe ann an còrnair an àiteigin agus beagan craic a dhèanamh mu dheidhinn dè thachair. Tha sin ann ma tha thu ga iarraidh. In these difficult situations, we come together more, hands-on, constantly. Everyone's given a role. It's hard for the team when the rescue isn't successful. There's also, it's really difficult for the team. Even if you're not out on the search, you're sitting at home knowing that the rest of your crew are out there. Tuigidh tu mar a tha feadhainn uaireannan nuair a thèid rud ceàrr, feumaidh tu tuigsinn uaireannan nach eil duine ag iarraidh am banter a tha sin, feumaidh tu bruidhinn ann an diofar dòigh 's rudan agus tighinn cruinn còmhla. Chan eil mi a' faicinn gur e gaisgich a th' annainn idir. Tha mi a' smaoineachadh nam biodh sinn ag amharc air an rathad sin, 's dòcha gum faicinn, gum bithinn fhìn ann an trioblaid latha èiginn. Gun rachadh tu ro fhada a-staigh ann an gnothaichean. Agus uaireannan feumaidh tu dìreach Feumaidh tu seasamh air ais agus amharc uaireannan air, mar a, gu h-àraid nuair a tha sìde fìor dhona, bidh gu leòr, far am bi buill dìreach, nach eil càil ann a b' urrainn dhut a dhèanamh, agus duine sam bith mar a tha iad, tìde airson smaoineachadh air càit a bheil thu a' dol a dhèanamh, feumaidh tu seasamh air ais uaireannan agus 's uaireannan toirt fhàgail, gu bheil e ro chunnartach. Bha mise a' faicinn gu bheil e gaisgeach, you know.